Bien-aimés frères et sœurs, en ce matin nouveau, nous nous tenons devant le Seigneur avec la puissance du psaume 106, une prière pour la protection divine, afin que le Dieu vivant te garde, te délivre et marche avec toi à chacun de tes pas aujourd'hui. La parole déclare: il les a sauvés de la main de l'oppresseur, leur délivrance était hors d'atteinte de l'ennemi. C'est la certitude que le Seigneur est attentif. Quand Dieu décide de protéger, le danger recule et le mal perd son droit d'agir. Ceci est une prière de confiance pour celui ou celle qui désire commencer le jour sous la couverture de la présence de Dieu. Que celui qui est en avant dissipe les embûches, apaise le cœur et entoure tes chemins de paix. Le Seigneur est ton bouclier, ton refuge, ta forteresse sûre. Si tu cherches protection, direction et paix pour ce jour, écris ton nom dans les commentaires et présente devant Dieu ceux qui doivent être gardés. Et si tu n'es pas encore inscrit, abonne-toi maintenant et marche avec nous chaque jour, sous la couverture et la force de la parole. Maintenant, tais ton âme et crois, car le Seigneur entre en action en cet instant pour protéger et affirmer ton chemin. Dieu bien-aimé et puissant, c'est en ton abri que je cherche refuge en ce moment. Tu es celui qui brise les chaînes que l'ennemi tente de poser sur tes enfants. Le psaume 106 proclame: il les a sauvés de la main de l'oppresseur. Leur délivrance était hors d'atteinte de l'ennemi. Aujourd'hui, en ta présence, je déclare que tout lien d'oppression tombe. Ce qui avait été dressé pour détruire, affaiblir ou détourner perd sa force devant ton pouvoir. Tu es le Dieu qui sépare ton peuple du joug du mal, qui fait reculer l'ennemi quand ta voix s'élève. Rien ne peut résister à ta volonté quand tu décides de libérer. Tu n'enlèves pas seulement du captif, mais tu conduis en sécurité. Lorsque l'âme se trouve acculée, tu ouvres des chemins que personne n'imaginait. Tu sais où sont les cœurs emprisonnés et tu les rejoins de ta main ferme. Tu connais ceux qui appellent en silence, et tu les arrachais de l'ombre de la peur. Ta rédemption n'est pas seulement un acte de délivrance, c'est le signe que ton nom demeure fidèle sur ceux qui te reviennent. Aujourd'hui, devant ta présence, je déclare qu'aucune voie adverse ne prospère, aucun dessein caché ne subsiste. Ton sang, symbole de la libération éternelle, couvre et protège. Ton autorité fait taire toute accusation, dissout toute injustice et restaure la dignité de ceux que l'ennemi a tenté d'humilier. Comme tu as délivré ton peuple des eaux, délivre aussi ceux qui sont entourés d'angoisse. Que les vents se calment et que le cœur trouve la paix. Là où il y avait prison, qu'il y ait liberté. Là où il y avait perte, qu'il y ait restitution. Là où il y avait honte, que ta gloire resplendisse. Tu es le Dieu qui rachète et ne renonce pas, celui qui change la ruine en témoignage et qui prouve, à chaque nouveau jour, qu'aucune force n'est plus grande que ton pouvoir de sauver. Tu es fidèle, Seigneur, même quand ton peuple s'égare sur des chemins incertains. Ta bonté ne change pas avec les saisons, ne dépend pas du mérite et ne s'éteint pas devant la faiblesse. Quand tout semble s'effondrer, ta présence reste le centre qui soutient et réordonne ce qui s'était fragmenté. C'est en ce lieu de constance divine que le cœur trouve sécurité, car tu ne manques pas, tu ne recules pas, tu ne renonces pas à ta promesse. Combien de fois nous fatiguons-nous, mais tu restes le même. Le temps passe, les voix se taisent, mais ta parole demeure ferme. C'est pour cela que le psaume 106 dit « Louez le Seigneur, car il est bon, car son amour dure à jamais. Cet amour ne connaît pas de frontières, ne se lasse pas avec le temps, ne recule pas devant l'ingratitude. C'est un amour qui soutient le jour difficile, qui relève quand la foi fléchit, qui embrasse l'abattu et lui rappelle qu'il y a encore un but. Tu es le Dieu qui n'abandonne pas ce qu'il a commencé. Ta fidélité traverse les générations, traverse les déserts, restaure les promesses oubliées et fait jaillir l'espérance là où tout semblait sec. Ton amour ne s'explique pas, il se vit. Il est une présence qui couvre l'erreur de grâce, qui répond avec miséricorde, qui choisit de rester quand tous ont détourné le visage. Et ainsi, Seigneur, le cœur s'incline devant ta bonté, non pas par peur, mais par reconnaissance qu'aucune chose ne se compare à la fermeté de ton amour.
Que cette fidélité qui soutient les cieux soutienne aussi ceux qui aujourd'hui se sentent sans direction. Que ta présence, qui ne change jamais, se révèle maintenant comme un refuge, rappelant à chaque âme que ton amour n'a pas de fin et que ton nom continue d'être un abri sûr pour ceux qui ont confiance en toi. Il y a des moments où le cœur oublie combien il a déjà été atteint par ta main, Seigneur. Les souvenirs se perdent parmi les soucis de l'instant, et le regard se tourne uniquement vers ce qu'il reste à accomplir. Mais ton esprit ravive la mémoire du salut, rallume le témoignage de ce que tu as déjà fait, et fait comprendre au cœur que le même Dieu qui a libéré continue d'agir aujourd'hui. Le psaume 106 déclare « Qui pourra raconter les exploits du Seigneur ou proclamer tout son louange ? Nul ne peut mesurer l'ampleur de tes œuvres, car ton agir dépasse la compréhension, et ton pouvoir se manifeste même dans le silence. Tu agis quand personne ne voit, tu résous ce qui semblait impossible, et tu surprends par ta manière parfaite d'accomplir les promesses. Lorsque ton peuple était assiégé, tu as séparé la mer. Lorsque la faim s'est levée, tu as fait descendre le pain du ciel. Quand les ténèbres menaçaient de régner, ta lumière a brillé sur les ombres. Ainsi, tu agis encore aujourd'hui, Seigneur. Tu es présent dans les heures où il semble ne rien se passer, et c'est toi qui soutiens quand les forces s'épuisent. Ton salut n'est pas seulement un acte du passé, mais une continuité vivante. Chaque matin est une nouvelle occasion de se souvenir que nous avons été atteints par ta grâce. Tu sauves, tu renouvelles et tu relèves avec patience et amour. Que chaque souvenir de ce que nous avons déjà vécu avec toi soit un autel de gratitude. Que les lèvres ne se taisent pas, que l'âme ne s'habitue jamais et que chaque souffle reconnaisse. Le Seigneur est celui qui sauve, et il continuera à sauver jusqu'à la fin. Seigneur, il y a une bénédiction à vivre sous ta protection et selon ta volonté. La justice qui vient de toi n'est pas un fardeau, mais une direction qui protège, une lumière qui empêche le mal de s'installer. Lorsque le cœur choisit de marcher selon ta vérité, tout autour retrouve son équilibre. Tu n'exiges pas la perfection, mais la fidélité. Tu ne demandes pas la grandeur, mais la constance. C'est sur ce chemin simple et solide que ta faveur se manifeste. Le psaume 106 déclare « Heureux ceux qui pratiquent le droit et font justice en tout temps ». Ce n'est pas une invitation à la rigidité, mais au discernement, à la vigilance de marcher selon ton cœur, même quand le monde s'égare dans ses propres raisons. Tu observes le juste en silence et tu le soutiens quand il est éprouvé. Celui qui choisit d'obéir ne s'appuie pas sur des récompenses, mais fait confiance à ton caractère. Obéir, c'est rester debout quand tout autour cherche à corrompre. C'est se taire quand l'orgueil veut répondre. C'est choisir la vérité, même si elle coûte l'approbation. Seigneur, fais naître en nous ce genre de justice, non celle qui se montre, mais celle qui te plaît. Apprends-nous à agir avec droiture quand personne ne regarde, à parler avec sagesse lorsque la colère approche, et à suivre ta voie même lorsqu'elle va à l'encontre du désir. Que chaque décision reflète ta présence. Que chaque geste devienne semence de paix. Car est bienheureux celui qui, même fatigué, continue de faire le bien, qui, même entouré d'injustice, ne change pas de nature, et qui, même sans voir le fruit immédiat, croit que ta justice prévaudra. Que cette obéissance soit la marque de tes élus, et que la droiture issue de ton trône nous guide sans dévier, jusqu'à ce que tout soit aligné à ta volonté. Seigneur, quand le cœur s'incline, et que l'âme reconnaît sa dépendance, ta miséricorde se déploie comme un fleuve qui traverse le désert. Tu n'oublies pas ceux qui crient vers toi, et ton oreille reste attentive à ceux qui implorent secours. Il y a des instants où le silence pèse, mais même dans ce silence, ta compassion œuvre en profondeur. Le psaume 106 proclame « Souviens-toi de moi, Seigneur, selon ta bienveillance envers ton peuple ». C'est le cri de celui qui sait que ton amour ne faillit pas, même lorsque la foi faiblit. Tu es le Dieu qui ne se lasse pas de recommencer avec nous. Ta bonté atteint ceux qui ont trébuché, renouvelle ceux qui se sont égarés et relève ceux qui avaient déjà abandonné. Ton souvenir n'est pas comme celui des hommes, il ne ramène pas la faute, mais apporte la restauration. Quand nous te demandons de te souvenir de nous,
Nous te demandons de te révéler comme tu l'as toujours été, fidèle, patient et puissant pour changer ce qui semblait irréversible. Seigneur, rejoins aujourd'hui ceux qui se sentent oubliés. Montre-leur que ton regard repose encore sur eux, que ta présence soit la réponse à ceux qui crient en silence. Ta miséricorde est un pont entre ce que nous étions et ce que nous deviendrons. C'est pourquoi, devant toi, nous demandons non seulement la délivrance, mais la transformation. Que chacun de tes souvenirs soit un acte de soin, que chaque toucher de ta main soit un signe d'espérance nouvelle. Et lorsque ton peuple lèvera à nouveau les yeux, qu'il réalise qu'il n'a jamais été oublié. Car toi, Seigneur, tu n'écoutes pas seulement le cri, tu y descends. Ta bonté est le fil qui nous ramène à la vie, et ta miséricorde est la main qui nous soutient jusqu'à ce que l'aurore se lève de nouveau sur nous. Ton amour ne s'annule pas devant la désobéissance, il se révèle encore plus fort. Le psaume 106 déclare « Cependant Dieu les sauva à cause de son nom pour faire connaître sa puissance. C'est à cause de ton nom et non de nos mérites que la délivrance se produit. Tu restes fidèle même quand la foi chancelle, et tu tiens tes promesses même quand tout autour semble s'écrouler. Combien de fois ton peuple s'est-il égaré, mais toi, au lieu de le détruire, tu l'as entouré de grâce. Lorsque la rébellion a dressé des murs, ta miséricorde a ouvert des chemins. Quand ta voix fut ignorée, ton soin pourtant ne s'est jamais retiré. Cela montre que ta patience est une force, non une faiblesse. Tu attends le bon moment pour agir, non par oubli, mais par sagesse. Tu connais le temps de corriger, le temps de restaurer, le temps de te taire et le temps de parler. Seigneur, que cette patience divine nous apprenne à comprendre tes voies. Délivre-nous d'interpréter ton silence comme une absence. Apprends-nous à discerner quand le retard est protection et quand l'attente est signe de préparation. Même lorsque le cœur résiste, que ton esprit continue de travailler en nous, façonnant ce qui est dur, brisant ce qui doit être refait et soutenant par grâce ce qui est encore en formation. Tu es le Dieu qui ne renonce jamais, celui qui aime même le rebelle, celui qui transforme l'entêté en instrument de ta gloire. Et lorsque ton peuple comprend enfin, il regarde en arrière et reconnaît que tout ce qui semblait être un retard était en réalité le soin d'un Père qui n'a jamais cessé d'agir. Ainsi, Seigneur, rends ton nom connu à travers la patience avec laquelle tu nous attends et par la puissance avec laquelle tu nous relèves. Et lorsque tout semble perdu, c'est là que ta présence se révèle avec encore plus de force. Aucun obstacle ne te retient, aucune circonstance ne te limite, aucun décret humain n'annule ce que toi, tu as déjà décidé. Tu es le Dieu qui change les destins, qui interrompt le cours de la défaite et plante la victoire là où l'ennemi célébrait déjà. Lorsque ton peuple s'est retrouvé devant la mer, tu as ouvert un chemin au milieu des eaux. Quand la force s'est épuisée, tu as renouvelé. Quand le silence semblait être la fin, ta voix a retenti en apportant la vie. L'impossible aux yeux humains n'est que le début de ton action. Tu crées des issues là où il n'y a pas de porte. Tu fais fleurir ce qui avait été consumé et tu transformes ce qui semblait être une perte en témoignage de ta gloire. Tout comme dans le psaume 106, où ton peuple a vu l'impossible devenir délivrance, aujourd'hui encore, nous déclarons que rien ne peut arrêter le mouvement de ton bras. Touche maintenant, Dieu fidèle, les zones qui semblent sans espoir. Là où il y a maladie, libère la guérison. Là où le cœur est brisé, déverse consolation et force. Tu es spécialiste en retournement de situations scellées. Tu renverses les paroles contraires, déjoues les plans secrets et neutralises les intentions de destruction. Ton pouvoir entre là où nul ne peut intervenir et ta volonté s'impose sans demander de permission. Tu n'agis pas seulement pour résoudre, mais pour révéler qui tu es. Chaque miracle est ta signature au cœur de l'impossible. Tu montres que tu es encore au contrôle, même quand tout semble hors de contrôle. Lorsque l'homme conclut « Toi, tu commences », lorsque le temps s'épuise, tu ressuscites ce qui était mort. Aucun échec n'est définitif lorsque ta voix ordonne la vie. Que la foi se rallume, que le doute se taise et que l'espérance respire de nouveau.
Tu es le Dieu qui surprend ceux qui espèrent, celui qui visite l'improbable et transforme l'improbable en témoignage. Que chaque impossibilité devienne un autel de ta grandeur et que tout regard voit qu'encore aujourd'hui, le Seigneur fait l'extraordinaire. Car rien n'est trop grand pour ton pouvoir et aucune situation n'est trop tardive pour ton agir. Il y a des moments, Seigneur, où le sol se dérobe et où l'âme tombe dans des lieux obscurs, là où l'espérance semble s'être enfuie et où le son de la foi se perd. Ce sont des vallées silencieuses, où le cœur se cache, blessé par ses propres chutes et par le poids de combats incompris. Mais même là où nul ne voit, ta main reste tendue. Tu n'as pas peur de la profondeur de l'abîme. Tu descends jusqu'au point le plus bas, simplement pour relever celui qui t'appartient. Il n'existe pas de chute assez profonde que ton bras ne puisse atteindre. Quand les forces s'épuisent et que les yeux se ferment de fatigue, ta présence envahit l'obscurité comme une lumière qui n'attend pas l'autorisation. Tu entres là où règne la peur et tu fais taire les voix qui tentent d'éteindre l'espérance. Tu n'attends pas que celui qui est tombé se lève pour l'aider, c'est toi qui le relèves, qui le purifie, qui le refait. Ta main ne fait pas que tirer vers le haut, elle soutient, fortifie et enseigne à marcher de nouveau. Beaucoup regardent l'abîme et voient la fin. Toi, tu y vois un nouveau commencement, car chaque chute peut devenir rencontre, chaque douleur peut être un tournant, et chaque échec peut devenir témoignage. Tu utilises ce qui semblait ruine comme fondation pour quelque chose de plus solide, plus authentique, plus fort. Ta main ne vient pas dans la précipitation, mais avec précision, au moment juste, à l'endroit exact, avec le toucher qui transforme le désespoir en direction. Seigneur, relève aujourd'hui ceux qui sont enfouis dans le silence, ceux qui ont perdu le goût de vivre, ceux qui marchent sans force en prétendant aller bien. Que ta main les atteigne dans leurs pensées, leur cœur et leur âme. Qu'ils ressentent le poids de ta présence et le soulagement de ta miséricorde. Que les voix de l'accusation se taisent et que la culpabilité ancienne se dissolve sous ton toucher restaurateur. Que chaque larme versée devienne semence d'un nouveau départ et que chaque cicatrice se transforme en souvenir de victoire. Tu es le Dieu qui visite le fond du puits et en ressort avec des vies dans tes mains. Tu ne fais pas que sauver, tu restitues. Ce qui a été volé, tu le rends avec un but. Ce qui a été détruit, tu le reconstruis avec gloire. Que personne ne doute de ton pouvoir de relever, car tu es spécialiste pour transformer ce qui semblait la fin en témoignage d'un nouveau départ. L'abîme peut paraître le dernier chapitre, mais pour toi, Seigneur, ce n'est que le lieu où ta main commence à écrire une nouvelle histoire. Quand le cœur demeure ferme en ta présence, le ciel répond, car ta bonté se déploie en faveur de ceux qui te cherchent avec sincérité. La pluie de tes bénédictions n'est ni faible ni passagère, elle est pleine, elle arrose la terre sèche, restaure ce qui semblait mort et fait germer des fruits là où régnait la stérilité. Tu es le Dieu qui récompense la fidélité, qui voit chaque geste silencieux, chaque renoncement fait dans la foi et qui transforme tout cela en une moisson abondante. Ta parole ne revient jamais sans effet, et quand tu décides de libérer ta faveur, rien ne peut l'empêcher. Les vents s'alignent, le temps se synchronise, et ta providence arrive à l'instant parfait. Il y a des bénédictions qui ne viennent pas par l'effort, mais par l'obéissance. Le juste ne court pas après l'abondance, c'est elle qui le rejoint, parce que ta main dirige ses pas. Tu fais prospérer ce qui est placé sous ta direction, et tu transformes de simples semences en grandes récoltes. Seigneur, répands à présent ta pluie sur les champs qui attendent. Que le travail honnête fleurisse, que le pain ne manque jamais sur la table, que la santé demeure solide, et que la joie revienne habiter là où la disette avait pris place. Là où les portes sont fermées, ouvre de nouveaux chemins. Là où il y a manque, envoie la provision. Là où il y a des limites, libère la croissance. Tu es le maître de l'argent et de l'or, et tout ce qui existe est sous ton autorité. Seigneur, que sur chaque vie qui te cherche descende la pluie de ta faveur, que le découragement se dissolve comme un nuage devant le soleil, que chaque zone desséchée reçoive la vie, et que chaque promesse gardée s'accomplisse. Que ton peuple reconnaisse
qu'il vaut mieux avoir peu avec ta présence que beaucoup sans ta direction, mais que, par ta grâce, le peu se multiplie, et que le beaucoup soit gardé avec sagesse. Tu es le Dieu qui transforme l'effort en fruit, la prière en réponse, la foi en récolte. Et quand ta pluie tombe, rien ne reste pareil. Que ce jour commence sous ce ciel ouvert, où l'abondance n'est pas seulement matérielle, mais spirituelle. Car là où repose ta bénédiction, l'âme prospère d'abord, et tout le reste fleurit autour comme le signe de ta fidélité éternelle. Quand ton souffle touche la terre, ce qui était mort se lève. Ce qui semblait être la fin devient un recommencement. Tu n'as pas besoin de beaucoup pour créer un temps nouveau. Ta seule présence suffit. Il y a un mouvement invisible qui se produit lorsque tu décides de renouveler. Les cendres deviennent fondement du renouveau, et le désert se remplit de vie. Ton souffle n'est semblable à aucun vent terrestre. Il porte en lui direction, dessein et puissance. Là où il passe, la stagnation se brise et l'espérance se réveille de nouveau. Beaucoup pensent que recommencer, c'est retrouver ce qui a été perdu, mais avec toi, c'est différent. Lorsque tu renouvelles, le nouveau est plus grand, plus mûr, plus profond. Tu ne répares pas seulement ce qui fut, tu recrées d'une manière qui dépasse ce qui existait auparavant. Tes recommencements ne sont pas des répétitions, ce sont des chapitres inédits écrits avec l'encre de ta grâce. C'est pourquoi ton peuple peut se reposer, car même ce qui a été détruit peut être recréé par ton souffle. Père, je prie maintenant avec toi. Souffle aujourd'hui sur les ruines de ma vie, sur les cœurs fatigués qui te cherchent, sur les décisions bloquées par la peur et sur les rêves abandonnés. Que ton souffle m'atteigne. Et atteigne aussi celui qui prie avec moi, apportant un nouveau souffle à celui qui croyait avoir déjà tout abandonné. Quand tu souffles, l'esprit s'éclaire, l'âme se réorganise, et le corps se lève avec une force renouvelée. Tu es le Dieu qui fait naître le matin même après la nuit la plus longue. Ta façon d'agir ne suit pas l'horloge, mais elle arrive toujours au bon moment. Et quand tu arrives, ce qui était figé se met à bouger. Ce qui était oublié refleurit. Ton souffle ne fait pas que réveiller, il repositionne. Il remet chaque chose à sa place, redonne à chacun sa destinée. Seigneur, toute prospérité véritable vient de toi. La bénédiction qui sort de tes mains n'est pas passagère, elle ne s'épuise pas avec le temps et ne dépend pas des circonstances. Elle est stable, équilibrée et constante. Tu es le Dieu qui soutient, qui maintient debout ce qu'il bénit et qui donne la sagesse pour faire fructifier ce qui a été confié. Seigneur, enseigne-nous à prospérer avec équilibre, que la croissance ne vole pas la simplicité, que la conquête ne détourne pas le regard et que le succès n'efface jamais la gratitude. Donne-nous la sagesse de garder un cœur léger, même lorsque les résultats sont grands. Que notre croissance ne nous éloigne pas de ta présence, mais nous en rapproche encore davantage, reconnaissant que tout ce qui coule vient de toi. Tu es le Dieu qui établit. Ce que tu plantes fleurit, ce que tu bénis demeure. Ton faveur apporte la stabilité là où l'homme cherche le contrôle et la sécurité là où le monde n'offre que la hâte. La prospérité qui vient de toi ne se mesure pas en chiffres, mais en paix. Elle n'est ni instable, ni fragile, ni soumise au hasard. Elle est portée par la fidélité d'un Dieu qui ne faillit jamais. Seigneur, que chaque maison qui t'honore devienne un territoire d'abondance constante. Que la sagesse guide les décisions, que le cœur reste généreux et que chaque conquête serve à bénir. Que ton peuple apprenne à garder l'équilibre entre le trop et l'essentiel, entre grandir et rester fondé. Car la prospérité qui ne se perd pas est celle qui a ta présence pour fondement, ta parole pour guide et ton amour pour raison. Aujourd'hui, nous déclarons sur ce jour nouveau, ce que le Seigneur a établi demeurera. Aucun vent ne volera ce qui a été conquis, aucune distraction ne détournera ce qui a été semé avec foi. La prospérité qui vient d'en haut n'a pas de date d'expiration. Elle mûrit, se renforce et reste comme témoignage que celui qui marche en fidélité vit sous une faveur qui ne s'épuise jamais. Que le travail de nos mains porte du fruit de façon constante, sans épuisement, sans précipitation, mais avec un véritable dessein.
Que le progrès soit discret, solide, et que chaque étape reflète ta direction. Donne-nous la sensibilité de reconnaître le bon moment pour semer, le temps de récolter et la sagesse de préserver ce qui nous a été confié. Le psaume 106 est le portrait de la fidélité de Dieu face à l'inconstance du cœur humain. Il ne parle pas d'un peuple parfait, mais d'un Dieu infatigable. Il révèle un Seigneur qui, même devant l'oubli et la désobéissance, choisit d'aimer encore, de libérer et de restaurer. C'est l'image d'un amour qui ne renonce pas, même lorsque tout semble indiquer qu'il n'y a plus de raison de continuer. En lisant ce psaume, on comprend que l'histoire de l'humanité se répète. Les promesses sont faites, puis rompues. Le cœur s'éloigne. Et pourtant le Seigneur s'approche à nouveau. Il ne se lasse jamais de recommencer. Son amour n'a pas de limite. Sa patience ne connaît pas de mesure. Il sauve, non parce que nous sommes dignes, mais parce que son amour est l'essence même de ce qu'il est. Le psalmiste reconnaît les fautes du peuple, mais il exalte aussi la puissance d'un Dieu qui continue d'agir par amour de son nom. Cela signifie que l'amour de Dieu ne dépend pas de notre constance, il dépend de la fidélité de Dieu lui-même. Et cela change tout, car même quand nous échouons, il y a un amour qui nous attend. Même quand nous fuyons, il y a une grâce qui nous appelle à revenir. Le psaume 106 nous enseigne que se souvenir est un acte spirituel. Se rappeler ce que Dieu a fait suscite la gratitude, et la gratitude nous garde fermes lorsque la foi est éprouvée. C'est pourquoi, en commençant cette journée, il vaut la peine de s'arrêter et de repenser à toutes les fois où Dieu a sauvé, protégé et guidé, même lorsque nous ne le méritions pas. Le même Dieu qui a ouvert la mer continue d'ouvrir des chemins aujourd'hui, dans le silence, dans l'attente, dans l'invisible. Ce psaume est une invitation à la conscience et à l'espérance. Dieu ne change pas. Il continue de racheter, de relever et de bénir son peuple, génération après génération. Que cette méditation permette à notre cœur de trouver le repos dans cette vérité simple et puissante. L'amour de Dieu est plus persistant que toute erreur, plus fort que toute faiblesse et plus durable que toute déviation. Il n'a jamais cessé d'aimer et il ne cessera jamais. Que chaque parole prononcée dans cette prière continue d'échoer en foi et en puissance. Que ton esprit demeure sur chaque vie ayant participé à ce moment, scellant ce qui a été libéré depuis les cieux. Que la paix qui vient de toi envahisse les pensées. Que ta présence accompagne chaque pas et que cette journée soit conduite sous ton faveur. Tout ce qui a été déclaré ici n'est pas seulement du son, c'est une semence. Qu'elle tombe en terre fertile et produise des fruits de transformation, de guérison et de victoire. Que tes promesses s'accomplissent, que ton amour soit ressenti de façon tangible et que chaque cœur se rappelle que rien n'est impossible lorsque le Seigneur est à la tête. Que cette prière atteigne les foyers, les familles et les personnes qui ont besoin d'être touchées par ta présence. Que les cieux se meuvent sur chaque nom mentionné dans les commentaires et que des miracles se produisent en réponse à la foi de ceux qui croient. Que ton peuple vive non seulement de demandes, mais de gratitude, sachant que ton soin dépasse tout ce que nous demandons ou comprenons. Seigneur, confirme ta parole. Soutiens ce qui a été commencé, fortifie ce qui a été éveillé et multiplie ce qui a été béni. Que ta main continue de guider chaque jour et qu'aucune force contraire ne vole ce que ton esprit a semé. Et si cette prière a parlé à ton cœur, partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'entendre la voix de Dieu. Écris en commentaire ton nom et celui de ceux qui ont besoin de protection et de renouveau. Et si tu n'es pas encore abonné, fais-le maintenant et sois avec nous chaque jour, vivant sous la présence et la direction du Seigneur. Car là où il y a foi, il y a mouvement. Et le Dieu qui a commencé cette bonne œuvre est fidèle pour l'achever.